Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 29 tarík September 2024, aijjar hóboror surhí. HRW r aros Bangladecór noiya Rohingyare modot goríbar. Malaysia UN or boitók Borma Folostinor mamela hól goríbar. Mog bagi dhair elan, Arkanor bútore larái solaibár hókum. Israelor hámela, Hezbollar zimmadaror moutor perecan. Bormar militarir dawot, siyasir torof mamela hól goríbar. UNOCHA r perecani, Bormar faní banot decóttar moutor luksán. British Prime Minister aros, Folostin, Gaza, Hamas, Israel larái bon goríbar. Myanmar Arkan State or bútottin genocide zulum háiyore Bangladecór modé foóñsai de héndilla Rohingya refugee ókkol ehónor thaimor modé honó insaniyotor modot nofadde yíanor uore HRW Human Rights Watch or zimmadar Mrs Meenakshi torfóttun Bangladecór hókumotor toitar Prime Minister Dr Muhammad Yunusor hókumotor dhaire dorhás goijjé de yíanor fúañti ona noiya Rohingya refugee 18,000 uore foijjonto Bangladecór zobin Cox's Bazar elakar modé foóñsai de itaráre zoldi modot gorí zaibolla de ar Rohingya inore hefazoti entezam loina Bangladecór hókumote de UN de UNHCR loi mumikká zoldi ona modot goríbolla aros goijjé de híyanor fúañti ona. Héndilla Bangladecór hókumotor BJP r torfóttu yó Rohingya ókkolore wafes théli nodibálla de Arkan State or bútore héndilla Mog bagi de militari larái dormiyanor modé Rohingya ókkolor zan ókkol becá-becí hárizar goijjé yíanor uore HRW r torfóttun perecani zahér goijjé. Yían óiye de HRW report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor Foreign Minister Mr Muhammad Hussain de UN Secretary General Mr Antonio Guterres or torfóttun UNGA, United Nations General Assembly 79 bar boitókot mocora goijjé de íbar modé Malaysia de UN loi hás boitókot mocora gorí giyé de íbar modé Folostin de Bormar bútore soledde mamelare mumikká UN or torfóttun bol diyena hól gorí zaibolla de larái de maramari ókkol soledde hínore zoldi rukíbolla buli héndilla Malaysiar torfóttun UN or chief ore dorhás goijjé de híyanor fúañti ona. Mumikká 2025 son modé ASEAN decór sodar hísafe Malaysiar torfóttun zimma loi zaibo de íbar modé Bormar mamelare UN loi miliyena hól gorí zaibo buli yó UN or chief or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti ona. Bormar de Folostinor bútore duk fadde héndilla maincóre modot goríbolla buli Malaysia de UN loi mocora goijjé. Yían óiye de Malaysia report. Myanmar Arkan State or bútore Mog bagi dhai Rakhine Army r zimmadaror hotá hoiya Than Min Naing or torfóttun Arkanor bútore military council ókkolor gáñthi ókkol baki asé de hínore hámla gorí kobza gorí loiyona Maungdaw Arkan State or cóor ziyán Haindafara 5K5-13 yíanore becá-becí zobordosti gorí hámla gorí zaibolla buli Mog bagi dhaiye decóitta ókkolore húciyari diyé de híyanor fúañti ona. Házar uore de héndilla manúic ókkolore seton tákibolla buli hókum goijjé de hálot loiyena Maungdaw cóoror modé Haindafara elakar modé aijja ratiyar thaimor modé Bormar military council or torfóttun becá-becí jet plane loi hámla goijjé de íbar modé Mog bagi dhaiye drone loi becá-becí hámla ókkol goijjé de híyanor fúañti ona Maungdawr bútottin Rohingya ekzone perecanir sáñte Arkan Times or modé report goijjé. Arkanor bútore military council de Mog bagi dhaiyor larái dormiyanor modé Mog bagi dhaiye héndilla Rohingyar hátiyar dóijjere fighter ókkol héndilla ARSA, RSO de ARA itarare yó mumikká hámla gorí zaibo buli hoi Mog bagi dhaiye becá-becí dómki ókkol diyaiyé de híyanor fúañti ona. Arkanor bútore asé de mozlum Rohingya ókkolottún becá-becí húciyar tákon zoruri. Yían óiye de Myanmar report. Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu torfóttun Lebanonor Hezbollar dhair uore hawai jahaz plane loi hámla goijjé de íbar modé Hezbollar ek lombor zimmadar Ansarullah mara giyé buli yó Israel edde héndilla duniyar sobsete powerful media dhai ókkole elan goijjé de híyanor fúañti na héndilla Hezbollar dhair torfóttu yó híba mara giyé de híyanore cíkar goijjé de híyan zana giyé. Héndilla Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu torfóttun Hamas edde Hezbollah edde Lebanon edde Gaza modé hámla ókkol gorí aiyé de yíanor uore UNGA r modé Israelor hókumot torfóttun hotá di biccór modé héndilla UN or dhai ókkol Israelor hotáre no fúniyena boiçókottún uçí giyé de hálot loiyena héndilla Israelor hotáre honókiye fúnibolla no saá de híyanor fúañti na Israelore larái bon goríbolla buli duniyar torfóttun dorhás goríle yó honókiyar hotáre no maniyena Hezbollah edde Hamasor uore hámla ókkol gorír buli hoi decóttar uore luksan foóñsar de yíanot becá beci ferecani zahér goijjé. Héndilla Hamasor zimmadar edde Hezbollar zimmadar Ansarullare maijjé de yíanor uore UN or torfóttun sóiyi bisarore fade héndilla torika loi ham gorí zaibo buli yó UN or chief or torfóttu yó elan goijjé. Yían óiye de Hezbollar report. Myanmar military chief Min Aung Hlaing or hókumotor hotá hoiya zimmadar military chief Zaw Min Tung or torfóttun héndilla Bormar bútore becá beci luksanor hálotor modé foóñsi aiyé de mabala yíanor uore insaniyotor dil loiyena héndilla hátiyar dóijjere dhai NUG r PDF, People Defense Force edde ERSO, Ethnic Revolutionary Organization edde endilla NUCC edde héndilla aró takotwar hátiyar dóijjere dhai beggín loi miliyena military council loi siyasi torof loi mabalare hól gorí zaibolla de hátiyar dóijjere rasta yíanore eri dibolla buli military chief or hotá hoiya zimmadare ferecanir sáñte héndilla hátiyar dóijjere dhai NUG r hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañti na hátiyar dóri larái gorí aiyé de híyanor modé nizor decólla becá beci luksan edde ferecanir mukabela ókkol gorá foredde híyan becá beci decóttolla luksan ói aiyé de híyan loiyena muúmikká insaniyotor dil loi mabalare hól gorón beci zoruri buli yó hoiyé. Military ye dawot diyé de híyanore muúmikká hátiyar dóijjere dhaiye biccác gorón muckil asé buli yó hoiyé. Yían óiye de military report. Bormar bútore faní ban tuwánor zoriya luksan óiye de héçe bútore 10 lakor uore foijjonto 70 gán cóoror modé manúic musibotor hálotor modé fori giyé de ítarare modot gorí zaibolla buli UNOCHA r dhaiyor hotá hoiya zimmadaror torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé de híyanor fúañti na Bormar rajdán Naypyidaw lóti cúru gorí decor dók fanír zoriya luksan óiye de híbar modé lagatar modé zór ókkol ónor zoriya manúic ókkolottún becá beci biyaram edde musibotor hálot loi mukabela gorá foredde híbar modé 350-or uore foijjonto manúic mara giyé de híyanor fúañti na házaror uore foijjonto manúic tuwai lot no fare buli yó UNOCHA r torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé de híyanor fúañti na héndilla faní banor zoriya duk fadde hítarare modot gorí zaibolla de héndilla alsat goijjé de manúic ókkolor becá beci zaga zomin ókkol luksan ói giyé goi buli yó hoiyé. Yían óiye de UNOCHA report. UK, United Kingdom, British Prime Minister Starmer torfóttun UNGA r boiçókot mocora goijjé de íbar modé foila farer cúrur modé Hamas, Lebanon, héndilla Israelor laráire duniyar dhair torfóttun bon gorí zaibolla de laráir zoriya becá beci luksan ókkol ói aiyé de yíanor uore British Prime Minister torfóttun ferecanir sáñte laráire duniyar dhair torfóttun ruki mabalare hól gorí zaibolla aros goijjé de yíanor fúañti na muúmikká cánti zoldi boni aibolla buli duniyar saidor hañsé dorhás goijjé de yían zana giyé. Héndilla Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu de Defense Minister Gallant or torfóttun muúmikká Lebanonor uore meçilanor larái zoldir sáñte gorí zaibo buli hoi elan goijjé de yíanor fúañti na Israele duniyare no mani hámla ókkol gorí aiyé de íbat becá beci házar foijjonto decóitta ókkolor zan ókkol hári zar goijjé de yían fura duniyar lidar ókkol nizam mari asé de yíanot beci ferecani zahér goijjé. Yían óiye de UK report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya foóñsaiya like, comment, share goríya bekkúnore dehái dilo sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.